I nuntakna sungah a pil mahmah, a tei mahmah, a cim mahmah, ahih kei leh Mangpau ah hi leh a sharp mahmah cih mite pen mate khat veivei kimu kha thei hi nah. Nobel a TV sung khawng ahih kei leh a pualam khawngah mu ngei tam thei lo. Kei ka hih leh bel ka nuntakna zong tua dan mi pawlkhat mu thei, mu kha hi nah. Tua teng lak pan khat pen hi leh Charlie Kirk hi maw. Hi nah Charlie Kirk pen nunga i thau tawh a kikap khit cianga mate a nuntakna a bei khit cianga ei mi lak khawngah kithei khia. Tua ma a thei zong om ding nah, a hianga ka thei khial kei leh tua khit cianga zong pen bel a tamzaw nu le pate khawngin thei pan maw. Ahi hanga Charlie pen koici bang mi hi a, koici na teng sem a, ahih kei leh hih nate a sep ma a koici kipan a cihte a kipan mate, ama i strength and weakness a ci, ama i a hoihna hi ta leh a hoih lohna, a thanemna, a thahatna cihte a kipan a tuamtuamte pen zong kithei kha lo maitak ahih ciangin ah tuni in ah hih Charlie Kirk tawh kisai tribute ahih kei leh analysis video dan khat ong bawl nuam ing. Hello, Grow with Van podcast pan ong muak ing. Kei bang na host Van Pi hing. Hih podcast i deihna pen ahih leh nasep tuamtuam, hun tuamtuam a om mite kiang pan tangthute, a tuahkhak thute ngai kawmin pilna la-in ei Zomi community bup ah khangto khawm ding cih deihna ahi hi. Hehpihna tawh na ngaihsutsak un. Deep is creativity. Hello, i dam kim tak hia? Grow with Van podcast pan khatvei ong muak kik ing. Ina nungsung teng pen kibuai cip ina kei zong sangah midterm laiphih khawng om zihziah ahih ciangin ah i episode kal nih sung teng bang ten mang lo, ten man lo ina, sorry mahmah ei cih hi teng pan ong gen nuam ing. Ina tuni a ding i topic ahih leh bel ina ken mah banga Charlie Kirk i a nuntakna le a nasepna teng tawh kisai pawlkhat ong gen nuam ing maw. Ina Charlie Kirk pen kua hiam? Charlie Kirk pen Chicago khuagei suburb te ah suak a, a nu le a pate pen Republican hi ina, a neu a kipan Christian innkuan khat ah a khangkhia khat hi maw. Ina a neu a kipan pen lai a pil khat le lai sim zong a hat mahmah, thukan zong pen, thukan laikan zong pen a uk mahmah khat in kigen hi maw. Bang hang hiam cih leh high school a kah a kum 16, 17 khawng a phak a pen hih Milton Friedman cihte, John Locke cihte mate, nidang lai-a Mangte laka minthang mahmah philosopher te i laibute pen sim cih ciang bek hi lo ina tua idea te pen lawmpan deihtaka na tel mahmah, na mih mahmah ta e maw. Ina hih US ah a om lote a ding a theih dinga gen pak leng, high school pen kum 14, 15 khawng pan kipan ina 18 ciang khawng ai ve. Ai cianga 14, 15 pan 18 kikal high school ah tua Milton Friedman te, John Locke te i idea te hong pen tel sinsen, sim mawkmawk cih ciang bek hi lo ina hih a nitara pen a tel sinsen a, a pom sinsen zo cih pen bel laisim hat mahmah, a pil mahmah khat cih pen tua pan en ziau leng kithei ziau maw. Ina hih a neu lai-a kipana hih Republican te i ideology le value te mate, a diakdiak a hih a man zong a podcast tampi a gen ina maw. Milton Friedman a kici philosopher khat i hih free market ideology ahih kei a leh hih individual liberty cih khawng pen tua pek a kipan a man na sang thei mahmah ina. Tua tawh kisai pen free market cih cianga capitalism zong kici thei ina, tu laitaka US a i zatzat system zong hi ci leng zong kikhial lo maw. Ina tua khit cianga individual liberty, freedom cih cianga mate hih nitumna manggam lama Mangte kizat bangci ding hiam maw, paizia khat hi ina. Tua teng tawh kisai pen deihtak a ti sei a sut to leng pen zingsang zong khuang vak zo ding phial hi ina maw. Theih nop a level tua tawh kisai, tua topic te tawh kisai ngiat a zong video tattat kibawl thei hi. Ahi hanga hih teng pen tawmcik mate, tu laitak Kirk i a idea te pen koi pan hong pai hiam cih kong gen pakna hi ina hi. Ina a neu a kipan pen amah tua idea te na na lak khin ina classical liberal ahih kei a leh libertarianism a cih ideology khat pen tua hong sang thei maw. Ina classical liberal cih cianga tu laitak US a liberal, tu laitak contemporary liberal te tawh kibang lo maw. Contemporary liberal te hi le bel veilam pai ina, ahi hanga classical liberal te cianga pen taklam pai zaw pian ci leng zong kikhial lo. Ahi hanga conservative te dana taklam ah a om lian la hi lo maw. Charlie pen a sih ma deuh cianga pen right wing conservative zong kici ina, taklam neh mahmah cihna hi ina, ahi hanga tua lai-a bel Newsem a kici a lai lam le a tak lam kim pawl a san theih laitak hi maw. Tua khat pen i telkhial lo ding, classical liberal le contemporary liberal pen kibang lo. Ina a high school lai a hih kumpi lam tawh kisai hi ta leh hih politics lam le ama i leadership lam tawh kisai i ama i bangci ding hiam maw, ama i siamna le ama i natural talent khat ong lahna thu khat pen bang hiam cih leh high school a kah lai uh a cookie mohte pen pia 50 tawh kizuak pen a sangin pek khat a khan ci. Pek khat a khat cianga aman thukim lo ina a sanga lawm le gual teng khempeuh pen aman kaikhawm ina tua pen sanda piah ci. Sanda piah ina pek khat pana pia 50 na khat kik kei vua le tua ci ding, tua ci ding ci ina sang naupang teng khempeuh kaikhawm ina a sawtna cianga zong zo takpi hi ci a ve, zo takpi ina a cookie man pen pek khat pana pia 50 tung kik. Ci cianga tua pen a neu mahmah khat tawh a kibat hanga i tulai ama i mate a Turning Point USA a ci organization pi khat ong pian zawh nadinga a leadership skill te pen tua a neu peka kipan pen aman na lakkhia khin e maw, high school lai peka. Tua khit cianga zong pen kum 17 a phak lai-a zong pen news media khat i website ah pen lai na atsak, essay khat atsak ina bang hiam cih leh i tulaitak USA a kizang i textbook te mate kumpi laite pen veilam neh pian hi maw, veilam left leaning idea te pen hi liberal te lam na khat pian ina tua pen bias mahmah hi cih khat pen aman i tua dan argument khat na pia ina tua tungtanga zong a kitheih media a kitheih masak pen hi kha in cin Fox News ten tua kum 17 a phaka na sam ina interview khat zong na nei ngei maw national TV ah. Tua pen ama i a kitheih masak penpen na khawng hi kha in teh. Ina Charlie pen high school a man khit cianga college pen West Point a kici sang maw, West Point pen a galkap sin theihna sang bang ci ding hiam maw, Kawlgam dan hi leh bawlang tintan dan pian khat suak ding ahi ve. Tua dan sang hi na, tua sang man leh galkap ah yashi va sem thei cih dan khat hi na. Tua West Point ah lut nuam in a, ahi hang a West Point apply a leh ngah kha lo. Ngah kha lo in a, tua pen a man, a nunglam ciang a blessing in disguise ci in a, a cih ciang a pen bang ci ding hiam maw. Tua hun laitak a pen ama a ding a, a hoih lo tawh a kibat hang a Pasian i thupha khat hi ci dan a gen kik maw. In a high school a kah lo ciang a aman gap year mate kum khat sung pen tawlnga ci ding hiam maw. Sang zom lo in a high school a man khit ciang a, tu laitak i a nasep a kipat nading a sah khat pen na na pan kha in a, mun khawng ah a kibang ci ding hiam maw, pauen theihna khawng ah pai kawikawi in a hi, ama i updan sandan cihte mate kumpi ki-ukziate khawng pen aman tuate khawng ah pai in a, na na gengen e maw, na na gengen in a May kha 2012 a Benedictine a kici university ah kisam in a tua teng ah Youth Government Day a cihna ah i conservative muhna le ama i sandante va gen maw. Tua a gen ciang a pen tua teng ah ama nuntakna a thupi mahmah ahi a mentor ahi kei le ei pau a a sia mate Bill Montgomery a cih khat tawh na kimu kha. Bill Montgomery in tua Government Day a, Youth Government Day a Charlie Kirk i a thugen pen a ngaih ciang a Bill in na khat sia lian, oh, hih pa bel pi lei, a thugente pen piatta mahmah ei, cih dan khat a, aman tua teng Bill in tua teng pan a thupi na sia lian in a a nih vua na kiho thei. Na kiho thei in a tua pen start of the bang ci ding hiam maw, na lianpi khat i a sep nading i a kipat cilna khat hi maw. In a Bill pen kua hiam cih leh Bill Montgomery pen i tua lai a retire khin in a Mangte businessman mihau khat zong hi in a hi Tea Party member, Tea Party member cih ciang a hi USA a conservative taklam Republican te i Republican lam a mi ahi pian teng maw. Tuate i kipawlna khat zong hi. Tua teng a a pau in Bill Montgomery in Charlie pen tua teng pan a na na hopih lian, na na hopih lian in a Kirk kiang a Bill in bang ci hiam cih leh, college kah nawn ken ci. Nang na talent, Pasian i hong piak talent khat nang sungah om hi. In a college kah nawn ken la, hih dan a na nasep pen mate liantakin sem zaw in, na hunte pen 100% hih tengah koih zaw in, ci in a. Charlie in a interview khawng a bang ci hiam cih leh tua lai a pen such a mind blowing, bang ci ding hiam, such a mind blowing statement ci ding hiam mate. regular ngaihsutna, pongman ngaihsutna dan hi leh high school kah ding, high school khit ciang college kah ding, college khit ciang a na sem ding. Tua hi kei a leh pen high school khit ciang college hong a kah zo lote pen bang ci ding hiam maw, mi bang lo ahi kei a leh mi bang a, a pil zo lo, a pha zo lo cih dan khat a kingaihsun pian ahih ciang a tua lai a Bill in college kah nawn ken la hih sem suak in a cih ciang a pen aman ngaihsut hamsa sa ci maw. Ahi hang a Bill i panpihna le aman zong kingaihsun kik in a tua pan a damtak a hong kipan. Damtak a Turning Point USA pen hong kipan in a Bill in bel behind the scene a panpih maw. Bill pen kum 72 bang a pha ta hi in a tua hun lai a Bill in behind the scene pan a tua ci hi o, tua ci o cih dan a mite, na panpih government, kumpi lam khong a paperwork khong kisam khong ahih leh tua dan, tua dan cih dan a panpih in a Kirk pen a semkhia ci ni. In a, Bill pen a co-founder dan a zong kiciamteh maw. In a, a sempih bel Charlie Kirk bel hi zaw in a advisor dan khat zong suak ve. Tua Turning Point USA pen hong pan thei tua kum a. In a 2012 a Turning Point USA hong pat uh hang a tu lai dan a a nasep mahmah hi nai vet lo e. Tua lai a pen neu cikcek mate, na khempeuh a ki, na lianpi khempeuh a kipat cil mah bang a tua lai pen neu mahmah, office cih la om lo, bang la om lo, amah zong Charlie Kirk zong pen kum 18 khong bek hi pan lai e maw, khangno, tangval no hi pan lai in a, ahi hang a pen lau lo tak a pai kawikawi in a hih Republican kipawlna, pawipi cih khong a pai kawikawi thugen, a kisap a le zong thugen kawikawi in a Republican te a ding a lian penpen pawi, kimuhna pawipi khat zong cih theih ahi Republican National Convention ah 2012 August kha amah zong na pai kha in a tua teng ah Foster Friess a kici, multi-millionaire maw, mihaupi khat tawh kimu in a tua pa kiang pan a hih sum pen five figure, taungganan maw, a tul sawm a ci ni, taungganan a na ngah thei in a tua pen ama i organization a ding a a kipat napi a tawphah sumpi zong suak kha ding ahi ve. Tua ma pen bangmah zong nei lo in a tua a ngah ciang a pen hih organization a ding a kisam van teng, damtak a lei toto cih dan a maw, tua dan a kipan. Tua pen ama a ding a, a nuntakna a ding, a career a ding le Turning Point USA a ding a, thupi penpen historic moment nih hong hi kha ding ahi ve. Tua gel pen in a number khatna Bill tawh a kimuhna le number nihna ah tua donor pan hih sum a tul sawm val a piakna maw, tua in pen tha na pia in a bang ci ding hiam maw, na pan a kipat theih nading a pen lampi na honsak bek tham lo a zong na tawsawn thei mah de, tua ci a kipan thei. In a, a kipat cil vua pen a tuamtuam hih kawikawi. Tu hun ciang a pen college khawng a pai in a debate khawng kinei ci a kithei ahi ve. Ahi hang a man zong tua hun lai a tua dan, a tua khoh khat pen a man zong na thei pah sam lo maw. Cih ciang a a senpite, a success te i et ciang a pen, oh, amau talent nei hi ven, tua dan, tua dan hi ven i cih hang a amau zong a kipat cil a amau i line pen hi lian hi cih pen na thei pah lian sam lo. In a, ka theih kha khat a interview khat ka et a pen a tuamtuam basketball kimawl ding in a, basketball kimawl ngeingai khit ciang a literature ci in a lai sim ding in a politics kikum ding cih khawng a tuamtuam, khangnote in politics a uk theih nading mah de, kumpi lam, gamvai lam a uk theih nading a basketball kidemna khawng hih ding in a, tua kidem khit ciang a tua gamvai tawh kisai kikupna khawng nei khawm ding cih dan khawng, i cih dan ngaihsun leng a khel nono tawh a bat hang a tua pen idea tampipi a test kawikawi cih nopna e maw, i khangnote i lunglut theihtheih nang. Tua bang a a test kawikawi hi in a, tua khit ciang a college campus ah pai pen hong kipan. A kipat cil vua zong tua dan a video khawng zaih ziahziah cih dan khawng zong hi nai lo. Mi khawng om zihziah a kilain kei cih zong hi tuan lo in a tua lai a pen, table sabuai a kang a kikhep thei khat tawi, tulpha khat tawi. Tua hi ciang a lai khat a debate mi ahi kei a leh, hih issue pen tua ci, tua ci, man na sak kei leh hong debate in cih dan, Mangpau a provocative kici in a, mi lungsim a la thei thei ding lai kammal khat suang in a tua pen ki debate sak in a. Tua a kipat ciang a pen a man zong, tua debate pen, amah le amah a siam lam zong kimukhia, kimukhia in a, interview a cihna khat zong, "I figure I was really good at it," ci maw. Kei le kei ka siam mahmah lam kiphawk ing. Zong, en leng zong pen kithei ding a en ngei ten, Mangpau khawng bang themcik a thei bang hi leng, a kam, ei pau ai le kam cidam kici thei in a. Cih ciang a mawtpau ziahziah cih zong hi tuan lo in a, ahi hang a pen deihtak a, a lungsim sung a a om bangbang a pen deihtak a siangtak a gen khia ziahziah thei maw, articulate, articulate thei maw, deihtaka siangtaka gen ziahziah thei ina. Tua zong talent khat mah hi in cin. Ei hang a kipat cila bel a siam veva sa a suak hi pah tuan lo. Tua kicina pen bang hang hiam cih leh Ben Shapiro a kici, Ben Shapiro pen bel hih Charlie Kirk sanga zong senior zaw maw, Republican influencer lakah, pundit lakah i a senior zaw mahmah pawl hi. Ina Shapiro pen Harvard Law School pana man hi ci-in ka theihkhial kei le maw, ei hang Harvard bel kah ina. A pil mahmah khat mah, debate khawng zong a siam mahmah khat mah hi ina. Amah zong nidanga hileh a siam Republican teng langa a siam pen phial a zong a kiciamteh a, a manlang, a khuak manlang mahmah a kiciamteh ina. Ben Shapiro in bang ci hiam cih leh, kong theih cila pen nang, you were a good debater ci e. Ahi hanga pen you weren't excellent debater maw. A siam, debate bel siamteh. Ahi hanga debate siam mahmah cih ciang ding bel hi ong sa nai keng ci. Ahi hanga i kimuh kik cianga pen nang hi sang mahmah ta ci e maw. Tua pen coming from Ben Shapiro banga a pil mahmah khat in a cih cianga bel tua pen bang ci diam, hanciamna zong pa cihna hi maw. Dena i cihsa mah banga college campus te ah amah pai kawikawi ina mi debate kawikawi ina, a tua teng pana ama i a line khat ci mai ding maw, ong mukhia, ong mukhia hi ina 2020 kim lam, Covid kim lam a kipan pen deihtaka ong viral, ong minthan kipan maw. Ina ken zong amah ka theih cil kum pen tua kim lam khawng hi kha in teh, US ka tun cil kim lam le US politics tawh kisai tawmcik ka lunglut semsem hun lai teng khawng a, ama a te, Ben Shapiro a te cih khawng ngai zel maw. Cih dan hi ina, a topic te bel a tuamtuam om, i gun control, abortion, US foreign policy, USA a thu piang a tuamtuam hi ina, ama i viewpoint bel hi a conservative Republican te i viewpoint lam pana aman gen zaw maw, gentehna abortion bang hileh nau phiat cih pen hoih lo mate, bang hanga hoih lo cih dan pen mi tawh kidebate ina zong khat veivei cianga zong heated, heated cih cianga kitawng phialphial a bang ci ding hiam maw, kihehsak thei cih dan phialphial ina. Kirk zong pen thugen vanglak le passionate mahmah a gen pawl hi ina, deihtaka khat veivei cianga amah kudai zong heh thei e. Heh vava ina, awng vava cih dan khawng zong om thei ina, cih cianga bang gilo thei ci mai ni. Tua dana i aman bang ci hiam cih leh interview te ah pen, I try to match their energy ci. Ong pai pian ina hoihtaka kei tawh ong discuss sawm ahi a leh bel ken hoihtaka hopih. Ahi hanga amau zong a sosa a ong pai a leh ken zong amau i ong paina tawh kituak a hopih ing ci maw. Ina ka cih cianga bang hanga pawlkhat ten Kirk khawng mudah ding hiam, tua dan, tua dan hiam i cih a leh tua dan a mudah thei dingte a zong pen a lam khat ah amah zong i muh dan a san dan a kibang lo vanglak hileh amah pen i ua lamte pana deihtaka a na khat mahmah khat ahi cianga bel a kimudah thei ding cih pen bel amau lam pan ngaihsun leng bel kitheihpih thei hi maw. Ina ahi hanga bel i Charlie Kirk i a cih bel man ka sakna khat ah, interview khat ah mi khat in dong bang ci hiam cih leh hih debate te pen ci, a thu a man, debate khat in zo cih cianga mate, a thu a man mana a zo maw, ahi kei a leh a debate a gente a siam mana, ahi a kamcidam mana, ahi kei leh a khuak manlang mana a zo hi zaw maw cih dan maw. Tua pen a dot cianga Kirk in zong, yeah, that's a really good argument maw. Bang hiam cih leh tun kei khat tawh mi khat kinial ding ci o. Kei a pen khial ina ama a thu pen man zaw. Ahi hanga kei pen tua ka kinialpih pa sanga khuak manlang zaw, ahi kei a leh i thugen dan pen siam zaw cih dan hileh pen ken amah a zo tawh kibang ding e. Tua dan mah a, tua a dongpa i dotnopna pen tua hi ina, Kirk in zong tua bel ahi thei thu hi ci maw. Tua ahi ciangin ah bang hi kei hiam cih leh i kei i debate te ah mi ong pai leh pen I try to listen more ci. Ei hang tua bel a minthan mahmah khit lam ciang hi sam. A papi khit ciang ci zaw ding hiam. Picing semsem amah zong a kipat cila khangno mahmah lai. Ina bang ci ding hiam maw, a picin khit ciang bel I try to listen more ci. Mi thugen pen ka ngaih sawm zaw. Kam khat kam nih a gen khit cianga gen pahpah, debate pahpah nawn lo ina ka ngaih sawm zaw ci. Bang hang hiam cih leh kum zong tam zaw deuh ta ina kei pen amau i lawmta hi nawn lo. A kipat cila bel college sang naupangte tawh amah bel kikual ina, ahi hang tu lam ciang amah kum tam zaw ta hi cianga lawmta hi nawn lo ina kei pen mentor dan, amau i senior zaw mate, sia zaw dan khat ka hihna tawh amau i gen dan pen ngai zaw ina khat veivei tua dan ong debate te zong pen a gammang pawlkhat a gammang cih cianga a cih nading a thei lo uh pawlkhat zong om cih dan khawng maw. Tua dan khawng om cianga zong pen amau i lampi pen ken themthem ka hilh kawmkawm ci e. Tua dana zong na ci maw. E hanga bel gen vanglak le deih taka, passionate taka, so taka zong a gen thei khat ci ni. Tua pen a video te en leng zong thei ding. Ahi hanga pawlkhat ten leuleu ciang lah tua ci a so hanga lah amah pen a gilo cih pah ding lah hi tuan lo e. Bang hang hiam cih leh video khat den ciang, hi tenga ka koih thei a leng koih ning in ah tua tenga nidanga a ki debate ngei numei khat tawh, numei no khat ci mai ni, college student khat tawh, nungak no khat tawh a ki debate ngei khat tawh ki debate kik in ah, a tua nu bang tawh a kimuhna uh pen bel kibang vet lo e. Ua nu pen liberal left na khat mahmah in ah, e hanga tua nun a ki debate kik uh cianga hoih taka hopih in ah, aman zong hoih taka hopih e. Hoih taka hopih in ah tua pen thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh khat le khat i muhna pen kibang lo. Ahi hanga hoih taka, Charlie Kirk i a cihcih mah, civilized taka discussion i neih theih ding cih pen a thupi mahmah khat na na hi e maw. Tua en leng, tua video en ziau leng pen Kirk pen hateful person cih pen man khin lo hi cih pen kilang. Bang hang hiam cih leh Kirk in ama muhna tawh kibang lo khempeuh pen mudah hi zenzen le pen tua nu tawh tua banga hoih tak kiho thei lo. Tua nu tawh ka cih pen bel kei i muhkhak teng lak khat ka genna hi in ah, tua dana example zong tampi om maw. In ah tua ciang ci to ni in la, Charlie Kirk i nuntakna ah a thupi mahmah a sei a pain khat ahih leh bel amah pen sang high school khit cianga higher education pen zo lo maw. Zom bel online class khawng bel la ngei kiau dan hi, la ngei khol, la ngei khol ci. La kiau ngei in ah ahi hanga manman lo. Manman lo in ah, tua pen Mangpau ci leng he wear it as a badge of honor maw. A ngawng ah na khat taka ok, kei pen college kah lo ci pen aman proud taka mi laka gei in ah. Pawlkhatte bangin, politics a ut lo lote bangin pen college is a scam guy ci a bang thei zaw e. In ah ama i a cih zel a debate cianga topic pi khat pen bang hiam cih leh college is a scam. College cih pen bang ci ding hiam maw? Scam maw. Na sum deih mana hong na khat na hi zaw in ah ci dana gen in ah. Tua pen sang naupang pawlkhat ten debate in ah, okay, nang college is scam cih bang hi kei, pilna kingah takpi mah hi ci. Tua leh, okay, Charlie Kirk i a tactic khat gen pak leng. Tua leh nang bang major ci? Economic major ci. Okay, economic major hi leh, who is Thomas Sowell? Who is Milton Friedman? Ci dana aman tua economic major bang hi leh economic field sungah a thupi philosopher te ahi kei leh concept pawlkhat pen dong. Tua pen a sang naupang ten thei mel lo, dawng thei mel lo ahi a leh pen Kirk in na khat ziahziah ta e, thau tawh kap dana hi ziahziah ta in ah shut down lian ci dan maw. Tua pen ama i tactic khat. Mi Kawlpau ah hi leh bang ci ding hiam maw, na lam a thu nai au khuat lai me ci dan e, a kina khat dan hi leh maw, a zawh cianga na khat ziahziah dana, tua dana debate thei ama i style pen. In ah i sang a kah loh hang pen dena a kipat ci lai cih mah banga mate, laisim khawng pen a hat mahmah khat le thu pen a kan zo mahmah khat hi in ah. Ni khat a tawm pen nai khat nai nih kim bang laisim thu kan. E hang, tour ahih ciang bel kibang lo maw. Tour ahih cianga bel amah mun khempeuh ah, college khempeuh ah pai kawikawi, khualzin kawikawi ahih cianga, e hang Jordan Peterson i interview ah a kicih pen ka theihkhialh kei a le pen, well, i ni khat a tawm pen nai khat pan nai nih sung bang laisim thu ka kan ci. Study ngiat maw. Tua pen ko man takin hong gen leng college sang naupangte nangawnin a kihih zo den lo thu khat hi maw. Tua hi cianga i discipline khat zong nei mahmah cih lam kilang. Ina tua khit cianga ama i nuntakna ah a thupi mahmah a dang khat zong pen bang hiam cih leh ama i upna maw. Ina nu le pa a tamzaw bangin pen Christian ahihna khat tawh kithei ding ahi ve. Christian te i thu upna a gen khat cih dan pian a. Tua zong man mah, ama i thugen tengah zong Pasian pen tampi taka aman mention, aman gen maw. Bang hang cih leh Pasian in tua ci, abortion bang hi leh bang hang a khial cih leh Lai Siangtho in khial hi ci, cih dan a tua dan argument tampi pen Lai Siangtho pan a lak lam zong gen. Christian ahih lam zong tampi a gen khat ci ni. Ina Turning Point USA bek hi lo ina Turning Point Faith a kici, Turning Point USA nuai a a kilet tawipi organization dang zong phuan ngei maw, hih pastor pawlkhat tawh kipawl a phuan ngei in ah hih US gambup a thu um mi khangno khempeuh pen kaikhawm in ah, meeting pi, kimuhkhopna pi khawng neipih cihna khawng e, tua dan khawng a tuamtuam zong ahi ngei hi. Tua pen politics tawh kisai lo upna lamah ci ni maw, tua dan khawng zong ahi ngei khat hi. In ah i George Janko i podcast ah bang ci hiam cih leh i aman pen kei pen Pasian in warrior dan a hong koih khat hi ci. Warrior cih ciang a ei pau ah hi leh galhang, galhang, Satan ah maw, front line ah deihtak a a do ziahziah ding, a hih ziahziah ding a hong koih hi ci-in ah. Tua a phi pen ka zak cil a bel ken bel hi sama, zong hi sama mah takpi ama i personality a om dan le a thugen dante khawng pen nautan khawng a om hi hian ning cih dante pawl hi lo in ah deihtak a Satan pan a gen ziahziah pawl maw. Tua hi ciang a, ahi hang a tua hun lai a pen, okay, okay, Satan pan a gen ziahziah tua dan, tua dan cih dan kingaihsun in ah, ahi hang tu na sih hit ciang a ngaihsun kik leng pen, aw, a man mahmah, tua lai a ama i thugen pen a man mahmah khat ahi ve maw, cih khat a kingaihsun thei e maw. Satan ah bang ci ding hiam maw, gal do a a si ci leng zong kikhial lo in ah, i nunglam episode sawn a U Sulpi tawh ka kicih vua, Christian martyr, ei Kawlpau a hi leh, Luzon kam Azani mate, Azani, lasiam Azani hi lo, Azani cih ciang a hi, gal kido a a site maw, gal kido a cih ciang a amau sang a a lianzaw na khat a ding a a nuntakna a piakhiate suak lo dia, gentehna Kawlgam hi leh Bogyoke Aung San te pawl cih dan khawng e. Tua dan a Christian martyr cih nop le zong cih thei hi. Pawlkhat ten Instagram khawng ah hi ta leh Christian te mah in pawlkhat in hi kei tua dan a cih khawng om e. Tua dan a cih khawng, Christian hero khat dan a na cihcih uh hi kei cih dan khawng a cih khawng om in ah, logical tak a ngaihsun leng amah tawh na upna le na muhna pen a kibang le a kibang lo pen thu khat ci mai ni. Thu khat ci mai ni in ah, ahi zong a pen aman ama i upna, ama i upna, Christian upna a ding a front line ah gen in ah a kithahna thuak cih pen bel Christian martyr Azani khat cih theih mah hi ci a ken la lel ing maw. Logical tak a gen leng a, amah tawh zong ka muhna teng khempeuh pen 100% kibang cih zong hi tuan kei, tua tawh kisai den ciang paisuk ni in la. Ahi hang a pen just objectively speaking maw, tua dan a la ni ci leng zong lak theih hi ci leng bel khial sa keng kei i muhna ah. In ah Kirk pen i hih 2020 a Trump i election ah aana hong ngahna a ding a zong a pauen mahmah khat maw, contribute a pauen mahmah khat hi in ah, a diakdiak a khangno, conservative khangno mate, Republican khangno teng lak a Kirk pen i na tampi sem maw, na tampi sem. College khempeuh ah pai kawikawi in ah, debate kawikawi, thugen kawikawi bek tham lo a hih Republican ama i upna sanna dan tawh a kibangte khempeuh zong pen aman siyong zo in ah, voter registration khawng hihpih cih khawng. Khangnote khawng hih lamah tampi voter registration khawng a hih nai lo om e, voting khawng a hih nai vet lo cih khawng, voter turnout khawng en leng zong khangno lamte pen tawm den, putek pitek lamte pen hat den zaw maw. Tua hi ciang a ama i pauen, 2020 election a, presidential election a ding ama i pauen muh a khankhan a ahi a level hih khangno lam tawh kisai pen nakpi tak a na huzap zo, na influence zo maw. In ah tampi register pih zo, tampi hih Republican value te tawh kisai pen genpih zo. In ah ama i argument pi pen bang hiam cih leh, nidang lai a left te mate, veilam a liberal lamte pen counter culture maw. Counter culture hi in ah Republican lamte pen hih mainstream culture hi zaw maw. Cih ciang a hih tanglai Ronald Reagan lamte, Kennedy te hun lai khawng a kipan a gen leng pen bang ci ding hiam maw, hih US a i paizia dan pen, hih mainstream kumpite paizia dan pen taklam pai zaw pian e. Gentehna, nu le nu, pa le pa kiten cih khawng kiphal nai lo, Pasian pen thupisak zaw cih dan khawng pen, tuate pen taklam a te i san dan hi zaw hi ve maw. In ah ahi ciang, ahi hang a tu hun ciang a pen kilehbulh in ah veilamte i san dan pen mainstream hi zaw ta. Veilamte i san dan pen kumpi paizia ah kizang zaw ta. Mate, nu le nu, pa le pa kiten khawng pen tayawen tak a kiteng thei ta. Pasian cih khawng zong pen bang ci ding hiam maw, tua zahta a kithupisak nawn lo cih dan maw. Tua hi ciang a nu le nu, pa le pa kingai kiteng cih khawng bang pen nang hoih kei cih khawng banga a gen kha hi lete pen nang pen bang ci ding hiam maw, ong ki na khat thei ta, ong kinawl khin thei ta. Nang pen mainstream hi nawn lo, nang pen counter culture hi kik ta, ama i cihnopna pen tua e. Tua in ah, khangnote a sengkhawna khat pen bang hiam cih leh, if you really want to change the culture, counter culture taktak na hih nop a leh pen bel hih conservative ideology lamte ah ong pai zaw un. Bang hang hiam cih leh college khawng ah pen a tamzaw tua dan a na khel, change cih dan, tua dan lam pen kihilh phadeuh ahih ciang a, ama i argument pen tua dan, if you really want to change, culture khat pen na change nop taktak a leh taklam ding hi zaw ta, veilamte pen mainstream hi zaw ta hi cih dan a ci maw. In ah i theihtheih sa mah bangin ah 2025 tukum September ni 20 in ah Kirk pen Utah Valley University, Utah ah maw, i college ah thugen dingin a pai laitakin ah thau tawh kikap in ah a nuntakna pen hong bei hi. A kappa zong pen a zing le a thai mah ciang kiman kik in ah Tyler Robinson kici in ah, tua tawh kisai bel, i theih khit ciang a tua news te ong lang ziazia in ah zong a tamzaw thei khin ni in ah. Ahi hang a hih mun tengah kong gen nop khat ah bang hiam cih leh Tyler Robinson pen Republican innkuan pana a khangkhia khat maw. Republican innkuan pana a khangkhia khat hi in ah, hih news khat in ah, tua Robinson i a lawmte a interview ciang a, Robinson te innkuan pen hih Republican bek tham lo a Trump zong a support mahmah khat hi ci maw. Teke Trump mah Trump a cihte hi in ah, Robinson in, Charlie kap a cih ciang a pen koi ci dan hiam cih bang pen a thei lo hi ci in ah, a tamzaw i a gen ciang a Robinson pen nidang lai a pen hih politics gamvai tawh kisai pen uk ngei khol kei ci in ah, ahi hang a a kap mat deuh khawng a bel ong uk mahmah semsem tawh kibang maw. Tua khit ciang a, a roommate, a khan sapih, a inn sapih, a lawmte khat zong pen transgender a ci khawng zong a om in ah, tua khawng in a muhna khel hiam a ci zong om in ah, ama muhna pen bangin khel ci bel en amah tawh va kiho thei lo bek tham lo a, a nuntakna pen en va en lo i ciang a thei khang in ah, ahi hang a bel a muhna khat bel, a kikhel khat bel om ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh Trump deih leh Republican pipi a ahi a leh pen Charlie kap lo ding maw. Tua hi ciang a Republican lam ahi lohna pen tua en ziau leng kilang in ah, lam khat pan leuleu ciang a pen Trump in hih pen bang ci hiam cih leh political extremism ci in ah, hih pen veilamte i deihtak a ong na khat nopna hi. Ei i movement, ei i taklamte i om ziah dan pen veilamte ong shut down nopna hi cih dan a gen ziahziah maw. Tua zong thei khin ni. In ah, ahi hang leuleu ah Tyler Robinson pen veilam liberal hi cih dan lah tette taktak lian om lian lo. Ama i voting history cih dan khawng a zong tua dan na na om khin tuan lo. Na na om khin tuan lo in ah, veilam a ten zong pen hih bang a kap zizen liang ding a amah a sawl cih lah, tu ciangciang tette lah om tuan lo maw. Hih ka gen nopna pen bang hiam cih leh tu laitak, tun bel themcik kiam zaw deuh ta in ah, tua a kikap khit zawh lian a pen pawlkhat ten veilam le taklamte i gal kidona dan a ong suaksak dektak e. Veilam le taklamte i pawlkhat bangin, hih pen bo, veilamte tuijui sat kik ding, tua ci ding, ci ziahziah in ah. Ahi hang hoih ka sak mahmahna pen tua Kirk i funeral service, tua Arizona a kibawl pen ah a zi in mate, tua Kirk a kappa pen maisak ing ci e maw. Singlamteh tungah Jesu a kikhai laitakin Jesu in, tua mite mawhna maisak mah bangin ah, ken zong maisak ing ci kap kawma ngen in ah, that's, kei a ding hi le maw, that's really powerful. That's really powerful. Tua bek tham lo a, thu um lo mite muhna ah zong, oh, thu upna, Christian upna cih ciang pen tua hi ei maw cih khat pen lakkhia thei. Tua ka cihna zong pen YouTube ah, YouTube ah ka ette, amau pen thu um mi hi lo. Thu um mi hi lo in ah, ahi hang a amau tua reaction bawl in ah, tua a et uh ciang a amau zong pen hih religion, ahih kei leh Christianity pen ken um keng maw. Ahi hang a tua religion i hoih ka sakna pen khat ah ahih leh bel hih moment hih dante pawl hi cih dan a ci ngiat e. Tua Erica in tua hong cih ciang a zong pen pawlkhat, bang ci hiam maw, kiam zaw deuh ci mai ni. I so vatvatna, i sat vatvatna teng kiam zaw deuh zong hi kha inteh. In ah tua khit ciang a pawlkhat ten, oh, veilam ten tua dan a ong that sawm ta hi, i vek a ong tuah cih sawm ta hi, cih dan mate. Veilamte pen cian hi, zai hi, ahi kei a le veilamte pen violence maw. Thau khawng tua dan a mi amau tawh a thukim lote pen hong shut down sawm ta hi a ci zong om. Tua pen bang hang a man lo zel hiam cih leh ka theihkhial kei leh nungkum mah hi ci ing in a, congressman, veilam a congressman te nupa zong a kithatna om zel. Tua khit ciang a statistic le data ki-et kik ciang a zong veilam political violence lak a pen veilamte sang a taklamte a pen tawmcik hong tamzaw hi ci e. Hong tamzaw hi cih ciang a ken taklamte pen gilo zaw hi a ci zong hi lo, veilamte pen gilo zaw hi a ci zong hi lo. Hih pen taklam le veilam piatana hi lo in a, USA a om mi khempeuh i piatana maw, mimal piatana hi zaw hi cih pen a gen nuam hi zaw e. Bang hang cih leh taklam lak pan a thautawi a hih veilam a congressman te a kapte pen taklamten zong sang tuan lo. Hih pen extreme hi maw, ko tawh kisai kei. Tua mah bang a hih Tyler Robinson in Kirk a kap pen zong veilam a panmun neiten zong hih pen a hi thei lo ding thu hi. Kirk tawh ko ka muhdan ka sandan uh kibang kei. Ahi hangin a, hih pen bel hih bang a violence zang cih pen bel ka san thei lo thu hi zong a kici tek e. Tua ahi ciang a pen hih pen veilam taklam piatana hi lo zaw in a, USA a piatana pi khat maw, patient thei di piatana pi khat hi cih pen kei i muhna hi tua bel. Tua khit ciangin a hong gen suk leng mate, tun Kirk pen a legacy khat zong cian khin ta. Podcast dang khat a Iced Coffee Hour podcast a kici mah bang a, "How do you want to be remembered?" a ci a leh Kirk in kei i upna, "I want to be remembered for my faith." Kei i upna hang a i kithei nuam ing maw, kei i legacy, kei i bang gamluah ci mai ding hiam, kei hong kitheihna pen kei i upna hang a mate, Pasian ka upna hang a hisak nuam ing ci maw. In a zong tampi huzap a sih khit ciang a zong den a i cihsa mah bang a mi tampi in theih beh, theih lawh beh in a, YouTube khawng bang a hi leh pen a view te bang tun en kikkik leng khang semsem, khang semsem. Video pawlkhat ahihte bang nidang lai a hih zah sang a million a zah tampipi a khang semsem maw, a thei zong tam semsem cih dan hi in a. Tua khit ciang a hih USA a zong a sih khit ciang a Lai Siangtho a kilei pen 36%, 36% khang maw. In a, a bu a tuat leng pen million 2 val khawng hi kha ding, million 2 le lang dektak khawng khang cih dan maw. Ama i sihna hang a zong mi tampi in kikhelna ngah lo. Pawlkhatte bangin bel sisan luang ahi ciang a revival kiding a ci zong om maw. Cih dan tampi om in a, ama i legacy khat pen zong a lian mahmah khat hi maw, a nuntakna a bei hang a ama i message te zong pen internet tungah om den. In a, tu ciangciang ahih leh, den a i cih mah bangin a Charlie i a nuntak zia, tua khit ciang a a nasep zia, a upna, tua khit ciang a ama i hoihna teng kigen khin mate, tu ciangciang in a, a tawpna segment a pen ama i hoih lohna cih sang a thanemna ci zaw ni maw, thanemna ahi kei a leh at least kei i personal muhna lam pan a kisapna, leitung hi lai ciang a mihing cih pen perfect cih bang pen om ngei lo mate, kisapna om ngei lo, man den, za a za man den cih pen kuamah om ngei lo in a, tua bang om den hi a ci a leh pen a cite khawng kikhial zaw kik thei ahi ciang a maw, ama i, at least kei i muhna lam hi ta leh, mipil pawlkhatte in ama i tua lam pen kisapna cih dan a maw, pawlkhat pen hong gen nuam ing maw. In a nambat khatna ah i ka san theih loh ci ding maw, kisap ka sak ci ding maw khat pen Charlie Kirk in hih Civil Rights Movement le Civil Rights Act pen sang thei lo. In a Civil Rights Act of 1964, Civil Rights Movement 1960 cih khawng pen hih US i history, US i tangthu ah a thupi mahmah hun le a thupi mahmah thukhun pawlkhat na na hi gige in a, a thei lote ading tawmcik hong gen pak leng, Civil Rights Movement cih pen 1960 kim khawng, tua ma zong pel a na kipanpan khin in a, ahi hang 1960 ciang a a seng khat tawh hong kahto in a, tua hun lai a pen mivomte pen sila pan a a suaktat zong pen sawt lo gawp nai lo in a, mikangten deidan mahmah lai. Deidan mahmah lai in a, zong theisa ni, Rosa Parks te i tangthute khawng mate, bus tungah hi leh mikangte pen a mai a tuang kha, mivomte pen a nungah kituangsak cih khawng. Tua hi ciang a sang bang ah hi leh pen mikang le mivom kikhen, tua hi ciang a mikang bek kah thei, mivomte kah theih lohna sang cih khawng kikoih. Ahi kei a leh zong i nasepna khawng ah pen mikangte pen ki-usapi cih khawng, amau sila ahi nawn loh hang a pen a khuan ei tampi pen songshong lai maw, nei nai lo lai. Mivomte hi leh palikten man nuam phadeuh in ah, tua hi ciang a mivomte hi leh a vo a khiat ding khawng ciang a zong kisit kiyit zaw deuh cih dan khawng a tuamtuam maw. Tua hun lai a pen mivomten hih phi nei mu a thuak lah mahmah lai hun khat ci ni. In ah hih civil rights movement hong piang, Rosa Parks in bus i a mailam ah tuang in ah a nung ah tuang lo ding cihna khat in ah sana piahna khawng kipan ziahziah in ah Martin Luther King in hong makaih maw, a makaipi pen tua civil rights movement sana piah ziahziah in ah Martin Luther King i I Have a Dream speech bang bel iconic mahmah hi ve. Hih video a en viewer tampi in zong thei ding mate. Mang khat nei ing, I have a dream a cih lian pe. In ah, I have a dream maw, mang khat nei ing, nidang ciang in ah hih USA ah mikang le mivom pen liangko kikim a paikhawm thei ding, semkhawm thei ding cih dan maw. Tua dan a a thupi mahmah movement khat na na hi in ah, tua pen Charlie Kirk in ka sang thei kei ci. In ah, pasal khat in a dotna, "Do you agree with the civil rights movement?" a ci a leh, "In spirit, but not how it's carried," cih dan khat a matin maciah khat a dawng in ah, ama i muhna dan ahi a leh bel i tulaitak Republican te i a luanzia tawh zong hong kisai ding in ah tua i tel theih nading a maw. In ah ama i muhna dan ahi a leh bel civil rights movement pen nidang lai a mivomte i tua dan a kiphi neihna khatnate a ding hi mah ta se leh tu hun ciang a pen kisai nawn lo bek tham lo a bang ci ding hiam maw. Unfair in ah tua a om ciang a pen a judge ten tua pen constitution sang thupisak zaw hi cih dan khat a gen pian maw. Tua pen logical ngaihsun leng bel a sang theite a ding bel san theih, Republican a diakdiak a taklam mahmah a omte a ding hi leh bel san nop le zong a san theih thu khat hi. Ahi hangin ah hih constitution zong pen hih supreme law of the land mate, USA te i thukhunpi maw, supreme law hi mah ta se leh pen constitution zong pen a ki-at cil a pen mivomte pen sila khawng na hi lai cih khawng a atte pen hih mikang sila neite maw, hih na khatpite cih dan hi in ah bang ci ding hiam maw. Kisapna om veve, equality cihte pen tua constitution ah za a za na na pha lo, freedom of speech cih khawng, a tuamtuam, Second Amendment hih gun control vai cih khawng, gun control cih kha, Second Amendment, thautawi theihna cih dan khawng a om hang a pen tuate pen a at lai vua, makaiten mate, founding fathers ten a at lai vua pen mivomte a ding zong ngaihsun khawm a, a at na na hi ta dihdih lo ci ni mate. A at na na hi ta dihdih lo in ah amau a ding kingaihsun a, a ki-at hi zaw in ah kum 100 val tam, kum 200 kim bang a a pai khin thu khat hi in ah tua pen constitution pen man lo cih bel hi lo in ah, ahi hang a pen hih mivomte pen sila pan a hong suaktat ciang a pen tua law pawlkhat pen hong relevant lo, hong kisai lo pawlkhat zong mivomte a ding a hamphat lohna pawlkhat zong hong om ding cih khawng zong ngaihsut thei ding thupi maw. In ah hih mun teng a ka gen nop ah Kirk pen racist hi a cih bel hi keng. Ahi hang a amau pen mikang hi in ah racism pen bangci dan hiam cih bang pen aman mivomte tel za a zong tel lo kha mai thei. Ama i experience bel ken thei keng. Ahi hang a amah te pawl, amah zong, amah te pawl, Trump te pawl ci mai ni. Themcik lumioci wara khat pen nei pian thei. Tua bel speculation, tua bel facts tawh na khat cih dan om kei in ah, kei i muh dan mawkmawk, a kampau dante, na khat dante hong om ciang a pen themcik tua dan lungsim kei. Tua dan lumioci wara na khat cih ciang a, a tua pen a khial lo veva zong hi tuan lo. Ei Zomite zong, Zomi papite dong leng 10 laka giat, sagih bang giat bang zong tua dan ei minam pen tua ci hi cih dan lungsim khawng kinei veve e maw. Tua hi ciang a tua pen khial hi cih, khial mahmah hi cih dan a cih lah hi tuan lo. Ahi hang a pen themcik hih mivomte hi ta leh minority pawlkhatte i a tuahkhak thute, racism hi ta leh tua lo hih mi khat le khat pen deidanna cih dan a thuak khatte i experience pen Mangpa hoih le undermine mate. A experience khat pen a thupi sak lo, a thupi sim lo tawh kibawl em, tawh kibang em maw. Tua hi ciang a hih ama i hih civil rights movement a san theih loh pen bel kisamsa ing, ama i a ne chet maw. Tua bel aman zong bel mun tuamtuam ah zong na debate ngei in ah, tam lua bel ki-debate khol kei tua topic tawh kisai. Ina a lunglutte zong na kan un la, ahi kei a le a in depth a zong nidang ciang video khat kibawl thei maw, a deihtak a te sai a. Tua bel a cian a kong gen hi na, tua mun teng pen ken themcik kisamsa ing. Bang hang hiam cih leh Pasian in mi khempeuh pen liangko kikim ding a hong bawl mete, mi kang, mi vom, Asia mi, Mang mi cih dan om lo a, mi khempeuh pen na khat ding a hong kibawl cih dan pen i san a le pen bel tua dan a equality tua dan hong pian theih nading a, nidang a sisan tampi luang a, mi tampi i a nasep civil rights movement pen san theih loh ding pen bel themcik kisamsa pian. Ina amah hi ta le Republican pawlkhat in Martin Luther King pen civil rights movement pen sang thei lo ahi cianga, Martin Luther King zong pen mi hoih khat hi kei, mi khem khat hi, tua dan tua dan hi cih dan khat ci ina. Tua pen zong pawlkhatte a man om mah, gentehna Martin Luther King pen a kitheihna dan a pen hi mi vomte i tua dan segregation le racism tampi pen a bei nading a fight pa mate, a makaipi pa ci a kithei ina. Ahi hanga pen amah zong pen perfect hi tuan lo. A nuntakna ah a zi lo numei dang khawng tawh zong kikhawl ngei, phauhpian ngei ci mai ni, cheating cih khawng zong nei ngei maw, tua dan khawng zong om. Ina ahi hanga pen amah pen a character ah tua dan a bang ci ding hiam maw, za a za a perfect lohna a om ta dihdih hanga a nasepna pen lawhcing le a nasepna pen en bang ci ding hiam maw, i phiat diam, i discredit. Do we discredit somebody's legacy, ahi kei le the work they have done because of their character maw? Ina tua tawh kisai zong debate ding ci leng zong hih lam pan zong debate theihna point om, hih lam pan zong debate theihna point om. Tun Republican lamten bang hi leh, King pen, Martin Luther King pen a zi tung nangawn a faithful zo lo maw, a zi tung nangawn a tesa nei zo kei leh a mipih tungah koici tesa nei ding hiam a ci zong om. Ahi hanga gen vanglak leng mi khempeuh pen a perfect om lo na, Trump nangawn zong pen a tadin khawng om ngei a ve maw, nidang a a zi na khat lo a, a cheating, hih numei na khatte khawng tawh om khawm cih khawng. Tulaitak a kibuaipih mahmah Epstein file release in cih dan khawng a kicihcih khawng zong pen tua Trump i nidang lai-ah a tui pawlkhat khawng na pa khawng zong na na hi thei. Cih cianga mi khempeuh pen a perfect om tuan lo e. Ina tua dan a Martin Luther i a character a flaw pawlkhat, a kisapna pawlkhat a om hanga ama i nasepna pen lawhcing kei i va cih theih ding pen a fair hiam maw, tua bel kei i personal point hi. Ina tua teng bel ama i a kisapna tawh kisai pawlkhat kei i muhna dan hi inteh. Tua lo a tampi gen ding zong tampi om lai ina a diakdiak a hih dena video sunga concept te mate tampi tak pen bel khatta khatta a gen ding khil ding ci leng zong pen video tampipi a kipai thei ina hih teng pen bel character tawh a kizom to a, a ki relevant deuhdeuh teng ci ni in la. Ina tuni Kirk video tawh kisai pen ama i hoihna zong gen, ama i kisapna zong gen mate. Ina hih channel pen kei i deihna pen bang hiam cih leh tua dan na, na khat pen i muhna khat bek pana bias taka ahi kei leh en bias i kisa kei zonga angle khat bek tawh gen leng pen automatically ki bias ziau thei e maw. Tua hi cianga kei deihna pen bang hiam cih leh tua dan na, na khat pen ei i muhna dan bek tawh en sawm zo lo ding ina, okay. Tuni a kong gen dan ahi leh hih lam pan zong gen, a mai lam pan gen, a pang lam pan gen, a tung lam pan gen, a nuai lam pan zong gen, a hoihna hoih lohna vekpi a gen. Tua dan pen kisamsa ing maw. Tua hi cianga tua pen kei i goal hi ina, Kirk, Charlie Kirk tawh kisai zong pen tampi theituam dingin zong ong um ing maw. Ina tua hoih, tua hoih lo cih bel ei le ei ngaihsut ding hi in cin, ahi hanga kei lam pana bel hi ama i tangthu pen point of view tuamtuam pana mate kong gen theih nading kong hanciam hi. Ina hi ama i a diakdiak ina ama i sihna in bang ong ngaihsunsak hiam cih leh i ei mi community sunga zong mate khat veivei cianga nunga Zomus vai hi ta leh vai tuamtuam khonga, oh, hih pa hih cih hi lo maw, vik ding, that ding, vua ding cih dan khong kammal khong pen pawlkhat ten gen zeuhzeuh thei e, social media hi ta leh, ahih kei leh a taktak nangawn dongah hih pa tua ci vua ding cih dan khong kigen thei. Ahih kei a leh nunga zong i ZNTV te i tanu hua interview pa pen Malaysia ah i mipi ten na na vua cih dan khong maw, na na om ina a thu lah kithei taktak lo lo, mudah maw, bang maw, a gen khat pen sang thei lo maw cih pen kithei lo in ah. Ahi hanga pen bangzah ta a i muhna i san dan pen a kibat loh hanga pen hoih taka mate, picing taka i kiho theih ding pen thupi hi. Tua pen zong pen Charlie i deih, Charlie a deih mahmah a goal khat hi maw. Civilized conversation khat pen hih banga free taka kiho thei ding, i muh dan, i san dan a kibat loh hang. Tua dan i deih, i hih theih ding zong pen Charlie i a ngimna khat hi in ah. Ei community sungah zong tua dan pen i ngaihsut theih ding le Charlie i a nuntakna pana tinganza, lesson i lak theih ding maw. Bang hang hiam cih leh tun Charlie dan a a pil mahmah, Pasian i mizat mahmah khat, kum zong tawm mahmah lai, 31 khawng hi pan in ah, a nuntakna pen a kipanpan lai pan ci leng zong kikhial lo ding pen hong sihsan ziau e maw. A zi le a ta mai-ah kikap hi lai in ah, tua pen tampi a tate tung nangawn ah zong tampi tei-a om uh om ding in ah, ngaihsun thei leng. Charlie tua dan a a kikap cianga pen a kapten pen Charlie pen, Charlie i idea te, a thugen dingte pen lauai cianga mate, hopih le hopih ngam lo maw, ahi kei a le hopih leng Charlie in zo ding cih thei ahi cianga kap a ci a silence tawh kibang e maw. Tua pen bang signal hiam cih leh kei muhna ah bel, okay, nang i idea in kei hong lausak ei, nang i muhna in kei hong lausak ei cih dan a maw. Nang i muhna pen kei i muhna sang man zaw ei a ci tawh kibang e. Bang hang hiam cih leh kei i muhna pen nang sang man zaw leh ken a thu tawh hong zawh sawm ding e. Ken a thu a hong zo nawn lo ka hih cianga tua dan a a cian ni tawh a cian phet a hih ta hing ci in ah, tua pen hih teng pan a zong deihtak a shongcha ing maw. Ei mi sungah zong tua dan a a cian na limlim pen a cian phet tawh a cian a i hih loh ding le a thu a hoih taka i kikup theih ding zong pen deihsak mahmah ing, vei mahmah ing. Hih teng pan in ah Zogam lam khawng hi ta leh mun tuamtuam ah hi ta leh zong pen tua pen na khat peuhpeuh cianga, piatana khat peuhpeuh a pian cianga zong pen hih a cian lam khat le khat nuntakna a bei zah dong ding lianga pai masa lo zaw ding in ah hoih taka kikum masa phot leng zong Pasian deihna khat zong na hi thei cih hih teng pan a hong gen nuam ing, nambat khatna ah. Tua hi ciang nambat nihna ah pen hih ei mi sung Kawlgam lam mihing teng khempeuh hi, ei hang Kawlgam, ei Kawlgam lam diakdiakte pen mi pen Kawlpau ah hi leh pogo ye ko kwe kici in ah ki-idolize thei e maw. Makai khat ahi kei a le ei mi laka, ei laka ahi pian khat om le pen deihtaka kihi ngeingai in ah tua pen i makaite bang hi le pen en na khempeuh pen amau perfect sak nuam e, a khialhna omsak nuam lo. Amau hih khempeuh pen mansak nuam. Tua hi cianga pen amau zong mihing mang hi ahi cianga pen hun khat cianga ong puk ding ahi kei le a kisapna khat ong om ding. Tua cianga pen en amau i a kisapnate, amau i a na khatnate pen gen ngam lo in ah, cover up ding in ah, amau i cih khempeuh pen man hi ci suaksuak leng pen ei zong pen theih lopi a thuman lo lam a kizui kisuak thei e maw. Mi khempeuh pen za a za pen man cih bang om ngei lo ahi cianga ei i makai ahi phial zonga pen, oh, hih pen bel tua ci tua ci ve aw cih dana i gen ngam ding zong kisam. Tua pen pastor-te nangawn dongah khat veivei ciang pawlpi sung khawngah zong paizia khawng man lo, tua dan tua dan khawng om cih khawng hi le zong accountability pen kineisak lo e maw. Tua dan account power a nei mi khat pen mipiten accountable dinga i let kei a le pen amau khatvei hih ding, khatvei ahih khit cianga en i na khat kei a le, oh, I can get away with this ci ding in ah tua power pen ki-abuse semsem ci e. Tua pen hih mipilten a kan cianga maw theory experiment tampi om, Stanford Prison Experiment ci khawng, power i neih cianga pen power pen a luai tongsa kizang nuam mahmah e, ong corrupt nuam mahmah. Tua hi cianga mipiten democracy i deihnapi zong pen bang hiam cih leh power nei khat pen mipiten check kik ding. Tua mah banga makai khawngah zong mate kisapna khawng om a le zong, ei, tua bel hi ci ei, tua dan hi ei, kimuhdahna tawh hi lo in ah ki-itna tawh gen a, pogo ye i ko kwe loh ding maw. Gentehna, Martin Luther King bang hi le ama i kisapna tampi om. Tua pen acknowledge ding. Ama i kisapna om kei, ama pen perfect hi ci tuan lo ding. Okay, kisapna om mah. Ahi hanga ama i nasep zong thupi hi. Tua dana i theih theih ding maw. Tua bel kei a ding closing message ci ni la. Hih video pen ong etsak teng khempeuh zong lungdam. Tu ciangciang channel ong subscribe sak teng hi ta leh, hih Facebook ah ong follow teng, ong like teng cih khempeuh zong lungdam in ah, ahi thei a leh ong follow sak ziazia lai vo maw. Facebook khawngah zong view khawng tam mahmah in ah, ahi hanga follow khawng tawm mahmah lai. Ci dan khawng e, YouTube ah zong hi leh subscriber pen 1000 pan a lo in ah, Ahi thei le bel tu kum sung 1000 bang phasak zo leng zong hi zo ni cih pen ka lamet hi maw. Ina i vekin a lungdam mahmah hi, kimu kik ni.